Солэн со нимысьтыз таӵе куара. Ну, просто шкаф вуж. Чудя Женилэн гуртысьтыз ваем вуж шкафез огшоры ӧвӧл, со, пе, удмурт мифологиысь геройёсын арт-объект. Суредась шкафсэ куштыны турттэ вылэм, но шуак малпанзэ воштӥз, суредаса солы выль улон сётӥз. Инты пушкын инты, шуэ Чудя Жени, соин со ӵапак тупаз та адӟытонлэн пуштросэзлы. Та адӟытонын нимысьтыз перформансэ но пыриськыны луэ. Та аспӧртэмлыко шкафе пегӟыса, ватскыса, суред шоры учкыса, улон сярысь малпаськыны. Суредасьёс шуо, лумбыт но пукыны луэ шкаф пушкын, но мыным 5 минут тырмиз. Чудя Жени та шкафсэ пӧртэм сямен выльдоз на, буялоз но, вылтуссэ мукет сямен воштоз. Оло, шкаф учкисьёс азьын куашкалоз но, малпаське на Женя. «Кытчы ватӥсько удмуртъёс» нимо адӟытонын Чудя Женилэн ог 30 ужъёсыз возьматэмын. Соос пӧлын сое шедьтӥзы «Удмурт рейвын» нимо суредэз. Со нимысьтыз та адӟытонлы быдэстэмын. Татын ик тодматскыны луэ пу вылын кылдытэмъёсыныз но. Кыӵе ке вуж пуослэсь чеберзэ адӟисько, и сое кутӥсько ужам. То есть картина солэсь, например, лэсьтӥсько вуж пу доскалэсь. Потому что мыным со эстетически кельше. А мар со вылын уже лэсьтыны, со уже мукет уж. То есть изначально вот куддыръя материал вера, ну, типа, кут монэ картина лэсьтыны, например. Нылкышно, инкуазь, солэн гондырпиез ай, соос взаимодействуют тани, и со сыӵе писпуос пӧлы ватскемын, как будто со отын ӧвӧл. Анна Образцовалэн та адӟытонын вить суредъёсыз возьматэмын. Ужъёсаз егит суредась удмурт нылкышно образъёсты пыртэ. Ӵапак нылкышно усьтэ дуннеен, инкуазен тодматсконэз, шуэ Анна. Та суредъёс валэкто, кытчы ватӥсько удмуртъёс. Милям потэ именно возьматэммы сыӵе милям менталитетмылэсь сыӵе чертазэ, интровертной. То, что удмуртъёс именно, соос пушказы ватско. Но при этом соос корказы но ватско, соос нюлэсъёс пушкы ватскемын, соос инкуазь пушкы ватскемын. И со соослэсь именно характерзэс определяет, то, что соос туж инкуазен параллельной уло. «Кытчы ватӥсько удмуртъёс» нимо адӟытонэн тодматскыны луэ дунтэк, кыстӥськоз со гужемозь. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».